Rebuild and Restore YouTube channel ngaina na en zelte, hiai a video kipost te ana share sawn zelte tungah kipahthu ka hon gen ahi. November date 19 ni in Imphal a International Airport ah UFO i chih Unidentified Flying Object miten mu uhi. Indigo flight nitaklam dak 2 leh minute 20 a lengkhe dek pen lenkhiaksak lou in om a, lenna lengkhe dite tengteng khawlsak in om vek hi. Hong boh dingte leh a route uh hei kawi in om vek uhi. Story from Imphal. Well, the air traffic control actually spotted an unidentified flying object near the Imphal airport runway, and this Investigation has started. All the agencies will be doing investigation. The Imphal Air Traffic Control got a call from the Central Industrial Security Force, CISF. The control room said that an unidentified flying object has been spotted. ये आप देख रहे हैं, ये मणिपुर का नक्शा है और इम्फाल एयरपोर्ट पर इस तरह की उड़न तश्तरी देखी गई और जैसे ही जानकारी मिली, वैसे ही कि भारत में एक यूएफओ आया है। Hiai UFO pen a dak kal a sim miten mu thei ua, nitaklam dak 4 tan khawng muh theih a omdan in kigen hi. Indian Air Force te leh ana buai sim ahi di ua, Hasimara Air Force Station apat Rafale fighter nih tak hiai enkhe dingin hong kuan ua, huai khitin IAF in Air Defense Response Mechanism activate hial uhi. Huai takin UFO pen muh dingin om nawnlou hi. Eastern Air Command in Imphal airspace scanning hoihtakin bawl a, huchiin nitaklam dak 6 lakin lenna lengkhiak phalin om nawn pan hi. Nikum 2002 December 15 nitakin leng vanlaizol ah thil theihlouh khat UFO muin om a, ana mukha khenkhat Manipur leh Mizoram a omten video leh lim khawng ana la uhi. Nidang a Western gam khawng a thil tungdan a i zak sekte ei lak ah leng muh theih di om zeuhzeuh ta. Huaiziakin UFO om taktak mah ahi diam, alien i chihte om taktak mah ahi di uam, hiai dotnate a neu a lian lungsim ah lian mahmah mai hi. UFO leh alien i chihte toh kisai dotna haksa taktakte ginglouten hon dong le uh, ei gingtuten bangchiin dawnna i pe dia? I taten hiai dotna hon bawl hun un bangchiin dawnna i pe dia? Hiai UFO leh alien i chihte pen khovel vai deuh bangmah leh ei gingtute ginna tanpha hon sukha thei thil ahihmanin a dawnna i neih ngeingei uh poimoh petmah hi ahi. UFO i chih leh alien i chihte genkhawm louh theihlouh ahih ziak a genkhawm kihi ahi chih i theih masak ding un deihhuai i sa ahi. Alien om leh omlouh pen naupang leh pichingte kia buaina ahi kei a, khovel a mipil misiam tamtakten leng buaipih uhi. Scientist tamtakin kum tampi tak ana sui ta ua, himahleh alien om leh omlouh thei zou nailou uhi. YouTube leh social media te ah alien toh kisai thu tamtak kipost mahleh NASA scientist ten tuni tan alien kichite a om leh omlouh uh suikhe zoulou uhi. Alien om taktak mah hia chih chetna dingin gam changkang deuhten alien ahihkeileh UFO suina mun di bawlin dangka million sa sim hiai suina ana zang bei ta uhi. Ahia tuni tan bangmah suikhiak chih ding om nailou hi. UFO leh alien toh kisai thute bel USA leh USSR gamte kikal a Cold War a om hun laiin tam mahmah mai a, Western gamte a diakin USA ah UFO toh kisai kigen tam deuh hi. 1991 kum a Cold War hong bei toh kituakin hiai bang thu gen ding tawm deuhdeuh a, tuni chiangin kigen vang mahmah ta hi. UFO toh kisai video clip tamtak muh ding om mahleh tuate a chiang khat leng omlou a, miten video bawl tawm ahi chiin video latute leh muanmoh zaw daih sek uhi. Video bawl tawm leh movie a UFO lem kibawl tawmte khawng, hiaite khawng zang a social media kikhem tuah leh mi hunkhop om hi. Tulai khovel ah camera leh vanzat hoih hichituk a tam ta a, miten UFO ka mu chi a video a lak chiang ua a chiang khat mah leh a omlouh in thil tamtak gen hi. A lim leh video chiang i chihte lah movie a pat hon kat khiakte khawng uh hi zel hi. Sun leh zanin gam chih a Air Force ten amau airspace chiat venbit sawmin air defense radar hoih taktak leh chi tuamtuam zangin pilvang takin na sem ua. Eiten i theihlouh leh i muhlouh tamtak amaute'n ana mu thei uhi. Huai ahihleh alien i chihte khong om a, UFO khong miten mu sek ahih uleh, amau bangziaka vanzat hoih taktak zangte'n mu theilou ahi di uh? Hiai leh dotna lianpi ahi. Air Force te'n UFO toh kisai gen di a neih khol kei uleh, mi nautangte gente gintak huai zou di ahi diam? Lungsim chim tak toh hiai sut din kisa zual ni. UFO toh kisai a kigen chiangin a tamzaw military base lak khawnga thil tung deuh dana genin om hi. US Air Force te munpi khat, USA a Nevada muna Area 51 kichihna om hi. Hiai mun pen minthang mahmah a, khovela thuguk kepbitna mun tamtak omte laka a thupi pen hi dinga gintakin om hial hi. US mipi tamtakte'n hiai Area 51 laka unidentified flying object mukha zel ahihman un, hiai muna bang thuguk kiselgu hiam, America sorkar in a guka alien hiai muna kem hiam chih thei utin va mawklut sawm pawl leh om sek uhi. Himahleh security a khauh mahmah ziakin hiai Area 51 chu mawklut zoh ding hilou a, a sunga bang thil kiselgu hiam chih leh suikhiak zoh ding hilou hi. US mipite'n hiai Air Force munpi a US sepaihten a guka alien kem uh hi dingin muangmoh tinten ua, a tawpin mi tamtakte'n Area 51 luhkhiak dingin thukimna suai kai hial uhi. Huchihtakin USA a thuguk sai pawl CIA te patauin Area 51 a alien omlou ahihdan leh hiai muna US sepaihten galvan hoih taktak khong test zel ahihdan uh hon gen khe hial uhi. Hiai America sorkar in Area 51 muna a gukin spy plane, Lockheed U-2 leh A-12 chihte khong leh galvan tuamtuam bawla ana test zel uh ahihdan pholhsuah in hong om hi. Hiai muna UFO a chihchihte uh US sorkar in a guka galvan lenna a bawlte khong ana hi maimah uhi. Cold War lai ahihleh USA leh USSR kala galvan a kitaitehna nasataka om lai hi a, melmate theihbut louh leh suibut louh ding deihna in galvan a guk thei tawpin bawl sek uhi. Huaiziakin galvan chituam deuh a kibawl chiangin a bawltu a tel kha mi tamlou chikte khawngin thei lel uhi. Hiai pen US gam chauh paidan ahi kei a, Russia hi in gamdangte hitaleh huchi vek thou uhi. Miten UFO leh alien thu khong a gen ua a gintak pen uh sorkar sunga thuguk sai pawl leh galvan bawlte adin kiselna leh kihumna hoihtak suak a, huaiziakin thudik thei le uh leh mipite kianga genkhe utlou in thudiklou a thanzak pen hoihsa zaw uhi. Huchiin mite lungsim alien leh UFO lama heimangna din sorkar in sum tamtak alien leh UFO suina chihdan lamte adin pekhe zel hi. A bul tunga i gen, India North East ah leng December 15, 2022 nitakin vanlaizawl ah thil theihlouh khat UFO lenga ana mukha khenkhat Manipur leh Mizoram a omten video leh lim khong ana la man uhi. Tamtakin lamdang sa in kigen thang vengvung a, khonunga i theih thak leh India in Agni 5 Intercontinental Ballistic Missile a test ana hi dan ahi. Ballistic missile pen eiten i theih ma ua unidentified flying object ahi a, i theih nung un bel identified flying object ahi maimah ahi. Imphal Airport a UFO pen leh thil lamdang leh thupi lua hi dingin ka gingta het kei a, drone khong lel hi dingin gintak huai ka sa hi. Tuin i theih nailouh ziak un UFO ahi a, i theih chiang un ahihleh IFO hong hi ding ahi. Huaiziaka UFO i chih chianga lungsima saupipi ngaihtuah pah ding hilou a, banghiam i theih chiang louh khat muzual kihi lel ahi. Balloon vana leng mu in thei tum kei leh UFO ahihkeileh alien te tuanna ahi chih mawk theih ahi a, i theih chiang leh balloon hi lel dan ahi. America gama China ten spy balloon khaklut sek ua. Nidang laia vanzat hoih a om ma khong hileh alien ahihkeileh UFO kichisuk pah dingin ka gingta. Tun ahihleh chiangtaka kithei thei ahihmanin America sorkar in hiai China te spy balloon te lamdang sa louin ana kapkhe pah geihgeih lel uhi. Billy Graham in a laibu gelh khat ah hiai alien leh UFO chi a miten a gengente pen Pathian angelte ahi uh ana chi hi. Angelte leh dawite leh lamdang deuhdeuh in hong kilang thei mahle uh, hiai UFO i chih chihte bel mihingte thilbawlte, kidouna galvante hi zaw ding ahihdan gintakhuaina tampi tak om hi. Gam khat in a galvan neih teng leh neih zah gamdangte theih din a dik chetchet in taklang ngeilou himhim hi. Kidouna a om chiang chauh a zat dingin melma gamte theihlouh din a guk a a sel uh om sek hi. Hiai a guk a a sel chiang un thuguk a pawtlouhna dingin a gam mite mahmah apan leng sel zel uhi. I tenna gam India in Mikoyan Gurevich MiG-25 kichi, MiG-25 Foxbat a guk a ana zat dan bang leng etsakna hoihtak hi pah ahi. India in hiai MiG-25 Foxbat lenna 1981 lakin USSR apan ana laklut ahi a, a kep guk laiin hiai lenna sanga hoih zaw ding Asia gamte ah lenna dang ana omlou hi. Hiai lenna 10 khawng India in nei a, Bareilly Air Force Base ah a guk thei tawpin koih a. Hiai lenna hektu pilot dia telkhiakte leh Air Force a heutu tamlou chikte chihlouh kuamah in hiai lenna a kizat sung kum 25 sung vingveng Indian a neih lam a thei omlou uhi. 2006 kum a Indian hiai lenna a decommission hun in Air Force ten hiai lenna India in a neih lam uh genkhe pan ua. Air Force a sem tamtakte nasan in lamdang sa uhi. Indian hiai lenna melmate gam a diakin Pakistan tungah nasatakin ana zang hi. Pakistan ten hiai lenna Indian a neih lam theilou ahihman un hiai lenna apan kiven didan leh panlak didan theilou ua. Huai pen India adia advantage hi ahi. UFO i chihchihte mihingte thilbawlte mah ana hi sek ahihdan hiai tan ah leng i chiang ta ding hi. Khovel gam changkang kichiten planet dang tanpha ah hinna nei dang ahihkeileh alien om hiam chihte va suisui mahleh uh tuni tan bangmah muhsuah neilou uhi. Kaina zi kua ahia chih hiai video pen ah hiai leitung a mihingte eite chihlouh Pathian in khovel dang a alien i chi hiam hinna nei leh mihing dang bawllou ahihdan chiang deuh in i sut khin ta uhi. Bible a kigelh khalou thilte bel gintakna ding omlou ahi. I tenna khovel leh huihkhua thil omte toh kisai tamtak i Bible ah ana kigelh a, a khonung kum tampi tak nungin scientist ten hon suikhe pan diangdiang zel uhi. Huaiziakin hiai khovel a mipil misiam chihte sanga i Bible advance zaw in muanhuai zaw tham hi. I Pathian apan i muh a diklou omlou Bible chu gintak louhna ding omlou mah hi. Setan in mihingte lungsim sukbuaina dia hichidan thudiklou lah lunga lunglut huai tampi tak hon bawlkhe zel ding ahihmanin i Bible tungtawn a a dik leh diklou i et pahpah ding ahi. A tawpna din, Imphal Airport a thil tung pen tulai gambuai ziaka Manipur sorkar hiam ahihkeileh phaizang miten drone khong a lensak uh leh hi kha maithei ahi. A ziak ahihleh hiai tomchik sung lel hilou a, a dak kal a sim leng pen theihchetna dia sorkar in helicopter hiam ahihkeileh drone mah zanga bangziaka suichian lou ahi di. Suichian nak sangin Biren Singh in Manipur buaina gamdang khut kigolh ahi chi in media te kiangah gen zomah hi. Huaiziakin muanmoh huai leh a bang ka sa ahi. Ahihkeileh intelligence agency chihte IB, NTRO, CBI, DIA, RNAW, NIA i chihte khawngin drone khawng zanga banghiam sui nei khawng ahi di uam. Amaute gamtatna ahihleh bel ei mi nautangte theihbut ding hilou ahi. Bangteng hileh khovel ah Pathian in ei mihingte bangbang a bawl omlou ahi a, alien i chihte khawng omlou ahihdan i Bible ah chiangtakin i mu thei uhi. Huaiziakin UFO i muh leh i theih chiang louh ziak ua UFO hi lel ahi a, i theih chiang chiangin mihing bawlsa IFO ana hi maimah ding ahi. I tate theih dingin leng a hoih a, huaiziakin i taten UFO leh alien i chihte khawng a gintak louhna ding un hiai i deihsak leh ana ensak leh i chi ahi. Toupan entute hon ompih chiat hen.